see ülejäänud on kiire toru. Ja nii palju ongi röntgenaparaati. See ja see. Ja kogu seda, seda mansafti juhib siis üks läpakas, mis on wifiga. Kõik on wifiga ühenduses. Meie lähme üldse eemale siit ära, seadistame kõik valmis. Meie kasutame seda teistmoodi. Meie kasutame, et meil on vaja autodetaile läbi vaadata. Et kuna ta tekitab ioniseerivat kiirgust, siis meie vaatame suuna, ehk see kiirgus jookseb teatud suunda, seal taga ei tohi inimesi olla. Ja no, see, mis kiirguse võtab kinni, on tegelikult betoon ja maa. Et see on looduslik ekraan juba, mitte looduslik, vaid no, ehitus on selline, mis peab selle kinni.